Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maraming aga mga tugang Martes po ngunyan, Agosto 19, 2025. Ini ang Bareta alas 7. Asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balol. Ako man po si Mardila Daingiba. And outside Lance Candaraculang Bareta, bagong Albay PNP Provincial Director, formal nang nagasumir sa pwesto. Nangako na mas papakusugon pa ang police operation. Mga boarding house sa syudad nin Legazpi kulang sa pagreparo kan mga barangay, partikular sa seguridad ngunya na nagpuuna ang klase sa kolehiyo. Inamindra na Quarry Ordinance kan sa kunang panalawigan kan Albay dahil man na susunod sa aktual na sitwasyon. Mga residentes kan Piuduran inabisuhan na maging marikmat dahil sa presensya nin mga mahabas, lalo na sa pagkabanggi. Sa lado nasyonal, dahil pagkasinabutang kang PNP Asinapolcom, solved na sigun kay PNP Chief Nicolas Torre III. Napolcom Commissioner Vice Chairperson and Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan, tinawanin doon na wala siyang kaaraman sa dialogo entry kan Napolcom asin PNP. Congresswoman Leila de Lima, minidbid ng chinelas leadership ni Jesse Robredo. Justice Undersecretary Jesse Andres, pigrekomendar na magsalida kan NBI Chief Santiago. Sa ibang nasyon, numero ka mga nagadan sa may iwasan na pag-uran asin baha sa Pakistan, umilabot na sa sobra 650 katao. Baretang Sports, Gilas, Pilipinas, suminakat ang pwesto sa pagtatapos kan 2025 FIBA Asia Cup. Yan ang headlines kung sa detalles kang Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nag-asumir na sa pwesto bilang bagong Provincial Director kan Albay Police Provincial Office si Police Colonel Noel Nunez kasalida ni Police Colonel Julius Cobos Anyunuevo sa kinibong formal turnover ceremony sa Campo Simeola kan Legazpi City. Pinanginutan ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang leadership transition parte kan routine personnel movement kan pulisya na may katuyuhan napakusugon ang operational efficiency as in ma-enhance ang public service delivery sa bilog na riyon. Miandas na nagpromisa man si Provincial Director Nunez na ipagapadagos niya ang mga programang napunan ni PD Anyunuevo lalo ng pagsiguro kan seguridad sa probinsya kan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipigpromisa ni bagong Albay Police Chief Colonel Noel Nunez na mas papakusugon niya pa ang police operations mantang pigsisiguro ang moral asin kaligtasan kan mga pulisya. Sa ginibong command turnover ceremony kasuhapon sa Camp General Simeon Ola, sinabi ni Nunez na mamarkanin integridad, decisiveness asin dedikasyon an sa iyang pagtukaw sa nasabing posisyon. Dagdag pa niya sa iyang mensahe, plano niyang mapalangkauman ang internal support programs, matutok sa physical asin mental wellness, pati na ang recognition asin career development. Plano man kan opisyal na ma-maximize ang pakikipagkoordinar sa mga lokal na gobyerno asin stakeholders. Apara kainipig lalauman kan opisyal na makapag-establishir nin regular hazard assessments, intelligence monitoring asin contingency planning para sa mga man-made asin natural threats. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Dahil nasusunod ang pinagamindaran ng Quarry Ordinance sa sanggunang panalawigan kan Albay pag-abot sa aktual na sitwasyon. Magirumduman na kang panahon ninda kinatawan Dante Arandia asin dating board member ng unyang Legazpi City Mayor Hisam Ismail kan maaprobaran ang ordinansa. Nagkaper sa mga tinawanin doon sa pag-amyandar kang Quarry
ordinance, yun dapat na magkagawa ng quarterly report on Environment and Natural Resources Office o ENRO, tanganing mapunduan issue. Dapat igwa ni monitoring team, mali sa sangguniang palalawigan sa pamamayo, kan Committee on Environment, tanganing mamonitor ang report kan ENRO. Igwa man dapat na barangay monitoring, lalo na sa mga quarry sites para masiguro na minatugma ang report sa presyuhan ka mga materyales. Sa pagtaguron kan DCGB News sa mga residentes, dahil man nasusunod ang mga pagbabago sa ordinansa, kung kaya sa gungunyan, yaw ng mga aligasyon sa payola system. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Kulang ang pagreparo kan mga barangay sa mga boarding house sa Legazpi City, partikular pag-abot sa seguridad, lalo na ngunya na nagpuuna ang klase. Sa paglibot kan DCGB News, nanotara na may mga boarding house na kulang ang security measures kan manihamiento, siring man ang kalinigan. May mga nagpapaokupar kan sa indang edifisyo na bako marhay ang waste disposal, dain in fire exit asin kulang ang pagreparo sa kaligtasan kan sa indang mga tenants asin boarders. Matatandaan igwanan in ordinansa, manungod sa pag-regulate kan mga boarding houses para reparohon ang safety kan mga boarders kung sa in lookout na ini kan mga opisyal kan barangay. Sa ibang baretang lokal, pigirumdo manika-13 anibersaryo kang pagkagadang ni dating DILG Secretary Jesse Robredo kasudma sa Naga City. Nagkaigo ng banal na misa asin nag-atang ng burak ang Naga City Government asin civil society organizations bilang pagrumdom sa dating DILG Secretary. Makaistorya para sa mga nagenyo ang anibersaryo ni Dipuntong Robredo ngunya na taon dahil ini ang enot na pagkakataon kan pagiging alkalde ni dating Vice Presidente Leni Robredo sa siyudad Ganaga. Nagpasalamat man sa publiko si Mayor Leni sa padagos na pagkikisumaro sa saindang pamilya na chinelas o servant leadership. Nagatindir si QCPD Kamuning Station Commander Police Lieutenant Colonel June Abrazado, ang aide ni Secretary Jesse na solamente nakaligtas sa plane crash sa dagat kan Masbate kan Agosto 18, 2012. Nag-abiso ang mga otoridad sa mga residentes kan Piudoran Albay na dai makakumpiyansa sa mga pagrugaring dahil igwanin mga naglilibot na persona kung saan ang mga hanap buhay iyo ang paghabas sa alanganin na oras o pagkabanggi kung saan pati na ang mga manok. Target kan mga sospek. Sa impormasyon kan DCGB News, igwananin sarong biktima sa nasabing illegal na aktibidad kung saan nakuha sa biktima ang motor mantang nakaparada sa sarong residensya. Nasa 12 na pambulang na manok ang natabag kan mga sospek sa sarong biktima. Katakod kay ni padagos sa nabiso kan mga otoridad sa publiko na mag-ingat asin maging alerto para sa kaligtasan asin mga propriedades sa laog kan pamilya. Nasa 25 ang benepisyaryo kan walang gutom program ang aktibong nagpartisipar asin nag-insayo sa paggibo ng Filipino embutido asin skinless longganisa sa ginibong duwang aldaw na productivity enhancement session kanasabing okay kanakaaging aldaw. Sigon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol, naging posible ang aktibidad sa pagipagtabangan kanahensya sa TESDA Provincial Training Center sa Malilipod. Sigon kay DSWD Bicol Regional Director Norman S. Laurio, opera kay ni guminibo man na siya nin-enhancement session sa pili na 22 na benepisyaryo alis sa Santo Domingo Albay kan Agosto 10 sagkod 11 ngunya na taon na pig training man sa parehong aktibidad. Dagdag pa ni Laurio na maawot kay ning makatabang sa mga benepisyaryo na masiguro na dai matatapos sa bulanan na supply nin pagkaon ang pagkabuhay ninda nin marhay alagad sa pagi kay ni natuturuan sindang makagibo nin sa diri nindang mga pagkaon na malinig na ma-preparar sa mga lamesa kan mga benepisyaryo. Tinauan linaw kan Department of Public Works and Highways o DPWH Camarines Sur, 5th District Engineering Office, ang mga nagkakalat na impormasyon sa social media katakod kan pinagkukonstruhir na Buhi Boulevard sa probinsya.
Sigun sa ahensya na naglalakop na warang Environmental Compliance Certificate an proyekto asin an pagtangkas kay District Engineer Leopoldo Barrela Jr. an baseless o bako totoo. Pagirumdom kan ahensya na magtiwala sana sa mga opisyal na anunsyo kan DPWH asin ibitaran ang pagpapalakop o pagtubod sa mga bako beripikadong impormasyon na posibleng magkausanin unnecessary confusion o danyo sa mga reputasyon. Pagirumdom kan Department of Labor and Employment o Dole Bicol ang publiko na answeldo para sa tulong panganap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD program makukuasa na sa pagi kan accredited money remittance centers asin mga payouts na pigigibo kan Dole Regional Office. Tirawan ninduang kanahensya na anuman na maresibing mga online financial platforms dahil man pigmimidbid kan departamento. Padagos man ang pagirumdum kan Dole Bicol, partikular na sa mga benepisyaryo na maging marikmat dahil basta-basta magtaonin anuman na personal na impormasyon o mag-click ng anuman na kainainala o makadudang mga link. Nasa 14 milyon pesos ang kantidad kan pinagtutubudang shabu na nakumpiskar sa buy-bust operation kan mga otoridad sa barangay Bagasbas, Daet, Camarines Norte. Arestado ang duwang suspect na may edad 38, soltero asin residente kan Purok 4, barangay Ginakutan. Vinsons, Camarines Norte, asin 41 anyos na lalaki. May agom asin residente kan Purok 1, barangay San Francisco, Labo, kan nasabing probinsya. Sa impormasyon kan Camarines Norte Police Provincial Office, nakuha sa mga suspect ang apat na sachet kan pinagtutubudang shabu na may gabat 12,000 o 2,000, 60 gramo na katumbas ka nasabing kantidad. Sa ngunya, nasa kustodya na kan mga otoridad ang mga suspetsyado as inahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto, gigibon kan Land Transportation Office o LTO Pili Extension Office ang plate distribution activity sa mga ibang lugar kan munisipyo na pupunan ngunya na aldaw asin madurar sagod sa Agosto 29 ngunya na taon. Sigun sa pigpaluwas na anunsyo kan ahensya, gigibon ngunya na aldaw ang aktibidad sa barangay Binanuan, Covered Court, Pili, Camarines Sur, puna alas 9 pagkaaga sagod alas 12 ng pagkaudto. Sa Agosto 20 naman, gigibon sa 9th Infantry Division, Multipurpose Gym, puna launa sagod alas 5 ng pagkahapon. Mantang mapadagos ang aktibidad sa mga masunod daldaw. Sa Agosto 28, gigibon ni sa Barangay La Purisima, Covered Court, puna alas 9 sagod alas 12 ng pagkaudto. Mientras na sa ultimong aldaw, gigibon ni sa Barangay Caroy Rayan, Covered Court, parehong oras. Ang mga maawat na magkuhakan sa mga plaka kay puwan sa nang magdaranin valid ID asin ORCR, authorization letter para sa mga authorized representatives in deed of sale para sa mga second owner. Gadanan sarong lalaki matapos na badilon kan sarong fish pond caretaker sa barangay New Kaaluan, Tinambak, Camarines Sur, kanakaaging aldaw. Sigun sa Tinambak Municipal Police Station, namidbid ang suspect na si Pai Padong, 67 anyos, residente kan Calabanga, asin voluntaryong suminuko sa mga otoridad matapos ang insidente. Basado sa investigasyon, pinagbabantayan ni Padong ang siraan kan mahiling niya ang nagkaperang individual na nagahabas nin tilapia asin hito. Pinaputukan niya ang mga ini gamit ang Magnum .357 na nagresulta sa pagagadan kan saro sa mga ini. Nagkuripas man ang mga pag-iribakan biktima sa daima-arama na direksyon. Bagatugang primerong party ang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal, Bareta nato sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports asin kamugdagang kampanahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines. Are you curious how you could study, work, and live in Australia? Hayahay Travel and Tours is an expert affiliate of the Oz-Pacific Group migration agency based in Sydney, Australia. We're hosting a free info session on visa pathways to Australia. Get the chance to meet guests from Australian colleges and learn about the student visa and skilled migration process. Join the info session on August 30 at 10 o'clock in the morning on the third floor of the Chancery, Magsaysay Street, Sorsogon City. And another info session on August 31 at 10 o'clock in the morning at the event center of SM City, Legazpi. So what you waiting for? Register now by visiting the Facebook page of Hayahay Travel and Tours. For more information, contact Gina Almaheda Corcuera at 0922-800-9310. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa Bareta niya to sa lado nasyonal, inako ni Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III na nagkaigon in conflict o day pagkasinabutan sa resolusyon ka National Police Commission o NAPOLCOM na nagkukontra sa pinakauring rigodon o pagbalasa sa ipinautob na sa indang liderato. Pero sa ginibong press briefing sa Camp Crame, sinabi ni Torre na naresolbira na ang day pagkasinabutan. Asin ipinaluwanag niyang marahay kung paano naresolbiran. Pigsabing nagkaigo sindan in dialogo sa laog kan organisasyon kung sain pigplan sa naninda ang mga kalibungan sa issue. Sigon pa kay Torre na nagtutubod siyang natapos ang issue asin moving forward na sinda sa iba pang mga issues. Sa kunyang mantenido sa pwesto, ang opisyal na sakop kan ultimong balasan kay bana na si PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Bernard Banak na bagong number 2 man kan PNP. Commission o NAPOLCOM Commissioner Vice Chairperson and Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan na wala siyang kaaraman sa pigsasabi niyang dialogo entre kan sa indang opisina asin kan Philippine National Police o PNP. Inisuhay sa naging enot na pahayag ni PNP Chief Nicolas Torre III sa press conference sa Campo Crame kasuhapon. Sa pahayag ni Torre, sinabi kaini na naresolbera na ang issue may kinaaraman sa naging mahiwasan na rigodon sa laog kan PNP
sa paaginin sarong dialogo entre kan mga imbueltong ahensya. Mas kinagsayo si kalinisan na magpaluwas kan sa iyang pahayag manungod sa isyu. Sinabi niyang mapaluwas ang sa indang opisina nin kompletong pahayag manungod digdi sa mga masunod na aldaw. Kasunod kay nipig kakonsiderar man kan PNP bilang closed book an issue ini asin siniguro na padagos na matrabaho para sa indang kamawotan asin sinumpaan na mandato sa banwaan. Minidbid na House Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima ang chinelas leadership ni dating Interior and Local Government Secretary Jesse Robredo sa pagiramdom kan ika-tracing death anniversary kay ni. Sinabi ni De Lima na tracing taon na poon kan magadan si Robredo sa nagkapadagos sinda sa pagkuhaning kusog hali sa former Secretary Jesse Robredo siring kan lideratong matino, mahusay asin maasahan. Napagi kan sa iyang chinelas leadership, ipinaling ni Jesse Robredo na ang puder sinublian man sana sa tawo kung kaya dapat ining ibalik na patas sa mga desisyon, transparent na gobyerno asin programa na magawaitas kan estado sa buhay kan ordinaryong pamilya. Han sa iyang rules mantinidong matarom, bawalan hugakon, bawalan hambog asin bawalan abusado, dagdag pa kang kongresista. Sigun pa kay De Lima na magapadago si Robredo bilang giya kamangana sa serbisyo publiko. Si Secretary Robredo nagadan sa sarong plane crash kan Agosto 2012. Inindorso kan Department of Justice si DOJ Undersecretary Jesse Andres na para mientras masalida sa nag-resign na si National Bureau of Investigation o NBI Director Jaime Santiago. Sigun kay DOJ spokesperson Miko Clavano na si Andres ang namamayo sa indang Law Enforcement and Prosecution Cluster. Magigirumduman na nagdimitir sa iyang pwesto si Santiago dahil sa pigsasabing planadong lakdang para rauton ang sa iyang reputasyon. Sinabi niyang dai niya tutugutan na rauton ang sa iyang reputasyon na pinagpagalan niyang bilugon sa nakalihis na mga taon. Inako man niyang nakulugan siya sa mga sahot na igwasyang kolektor na nangungutong sa mga illegal gambling operator. Inilarga na ang Kamar de Representantes ang interim guidelines para sa pagpartisipar kan Civil Society Organizations o CSO asin People's Organization o POs sa deliberasyon kan propestong 2026 National Budget. Ilinuwas kan Secretariat kan Kamara ang Memorandum Circular 20-02 makasunod kan pagpasar kan House Resolution 94 kung sa pigsabay ang mga accredited people's groups bilang non-voting observer sa deliberasyon kan budget. Pigpalawas ang interim guidelines mantang pigpaplan sa pa ang permanenteng House Rules o lay may kinaraman digdi. Sigon kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ang national budget ang malinaw na statement of priorities asin kapag kaibana ng mga CSOs asin POs sa pagbilog gani mas masisiguro ang kada piso mapapaduman sa tunay na pangangaipo ka nasyon asin kan namamanuan. Siniguro ni Development and Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan naman tinidong makusog asin makaskas ang pagbabago kan ekonomiya kan Pilipinas apisar kan mga hagyat o international challenges. Sa briefing kan Development Budget Coordination Meeting o Committee sa Kamara de Representantes, ipinahayag ni Balisacan na sa laog ka nakalihis na 15 taon nakapagrehistro ang Pilipinas nin 6-7% GDP apwera na sana kan 2020 na nagbaba dahil sa COVID-19 pandemic. Kan primerong quarter kan 2025, naabot ang 5.4% na growth rate na saro sa mga pinakamarikas na pag-itaas sa Asia. Sigon kay Balisacan, uminabot sa 5.5% ang pag-itaas kan GDP kan taong 2023 as in 5.7% kan taong 2024 mantang nagbaba ang unemployment rate gikan sa 6% kan 2022 pasiring sa 4.2% kunya na 2025. Kapareho ini nin sobra 4.1 million na trabaho na nakrear poon kan 2022. Sinabi ni Balisacan na patunay ini na ang pagrambong kan ekonomiya dahil sa nanay hiling sa mga numero, kundi namamatayan mismo kan mga obrero asin pamilyang Pilipino. Para po sa tuyang bareta sa ibang nasyon na sinman sa lado ng Karawate Sports, uya po si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole.
Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Dahil mababa sa 657 katawuan na gadan. Asin maabot sa 1,000 ang nalugadan may kinaaraman kan makusog na pag-uran sa Pakistan poon pa kan Hunyo 26, sigun sa National Disaster Management Authority o NDMA. Sa sarong media briefing, sinabi kan tagapagtaram kan NDMA na si Tayyab Shah na piglalauman pang magpapadagos ang makusog na pag-uran sagkod sa Agosto 22 o 22 asin may duwa sagkod tulong ornada nin monsoon rains ansain ng piglalauman sa bulan nin Setyembre. Sigun sa datos kan NDMA kaibahan sa mga nagadan ang 171 na aki, 94 na babae asin 392 na lalaki. Pinakagrabing nadanyaran ang probinsya kan Khyber Pakhtunkhwa na may 390 katawo ang nagadan. Sinundan kan Punjab na 164 ang nagadan, Sindh 28, Balochistan 20, Gilig Baltistan 32, Pakistan Occupied Kashmir 15, asin 8 naman sa Islamabad. Mantang ang Buner District 84 ang nagadan sa flash floods, darakan cloudbursts, kaibahan ng 21 na miyembro nin sarong pamilya na naghahanda kuta na para sa sarong kasal. Sa lado kan Karawato Sports, suminakat ang pwesto kan Pilipinas sa pagtatapos kan 2025 FIBA Asia Cup na ginibo sa Saudi Arabia. Base sa ranking na ipinaluwas kan FIBA, pugol na kan Pilipinas ang ikapitong pwesto. Masalang kawini kumpara sa nakuha kan nasyon na ikasyam na pwesto kan 2022 FIBA Asia Cup na ginibo sa Jakarta, Indonesia. Sa naging laban kan Gilas Pilipinas sa natatapos na torneo, nagibo kay ning abuton ang quarterfinals o apisar kan duwang magkasunod na pagkadaog sa elimination stage. Kan 2022 na Asia Cup, nagpalyar ang Gilas makaabot sa quarterfinals matapos ining paluhudon kan Japan. Ultimong nakaputan kan national team ang FIBA Asia Cup trophy kan taon 1985. Mientras sa Sagiraray masabak ang national team sa FIBA World Cup qualifiers na mapuon sa Nobyembre 2025. Iyan ang detalyes kan Bareta sa ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Sa kamugtaka po kang panahon, uyaman ang pag-asa des Regional Forecasting Center, si Sir Ariel Zamudio. Sir Ariel, please come in. Para po sa tuyang weather forecast mo nila daw ni Martes, bagyang nagregas ang bagyong Waninga na bang iniman nagiro sa direksyon na panorte-norteng sirangan asin paparani naman iniduman sa may Ryukyu Island sa Japan. Uring namata ng sentro kan bagyong Waning na nasa kategoryang tropical depression sa distansyang 650 kilometers east-northeast kang Itbayat, Batanes. May taglay na kusog na duro sa ininaharan sa sentrong nagaabot sa 55 kilometers per hour asin ikong pabugso kan duro sa nagaabot man sa 70 kilometers per hour. Nagiro ini sa directions na panorte-norteng sirangan sa rekas na 10 kilometers per hour. Eman direktang epekto sa anuman na parte ka sa tong nasyon ang bagyong Waning asin inaasahan na iniman maluwas sa Philippine Area of Responsibility ngunya na aga. Samantala, sa Romana low pressure area ang namataan man sa luwas kan Philippine Area of Responsibility, kinakarakula na ini nasa distansyang 1,810 kilometers sirangan kang Eastern Visayas. Sa loob ng 24 oras, hababa pa man ang tsansa na mabilog ini sa sarong bagyo, pero na man inahali ang posibilidad sa mga masunod na aldaw na may tsansa man na mabilog ini sa sarong bagyo asin posible man ining magrani sa may Northern Luzon. Samantalang easterlies ang padagos man na nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas asin Mindanao. Ang kabikulan sa maghapon nilalao man na magkakaigwa in mga kalat-kalat na pag-uran asin gwa man tsansa nin mga pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan na namamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang agwat kan temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:33 ninaga, masunod pa dyan alas 6:04 nin hapon. Alinig sa DOST Pag-asa, Ariel Zamudio. Thank you very much, Sir Ariel. Makatugan niya na po ang kabilugang sa tuyang Bareta alas 7. Kini pa na sing kinalap sa DCGP News Space na nakalis na 12 oras. Nakarampo ka na katong nyato sa pagsurat kang Bareta, Jenny Matthew Bayaran, siningman si Nicole Ann Gloriani. Kado technical, yang po dyan si Kuya Juna Pulis. Darang Gambilo na tropa kang Mega Force Patrol. Hello kayo may realista Lola. Christian Abera, siningman si Benji Dapogi. Benji Hile Dapogi. Asin sa kapos po nag-antabay, good morning.
Kami po ang sadong mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Saka na po masunod ang apot with VP Henry Masada. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa